Къэрал проектхэм ипкъ ит ухуэныгъэхэр. Хьэбэз лицейм иджырей зэманым тегъэпсыхьа унэщӏэм и ухуэныгъэхэр жыджэру щокӏуэкӏ. Балигъ гъащӏэм хуэкӏуэу. Али-Бэрдыкъуэ етӏуанэ еджапӏэм и епщыкӏузанэ классым я иужьрей дерс сыхьэтыпэхэр щагъакӏуэ. Фишхэм уанэхэр тефлъхьэж. Апхуэдэ къыхуеджэныгъэм щӏэту Хъумэрэн Цӏыкӏурэ Абатэхьэблэрэ зэпызыщӏа шу зекӏуэ кӏэщӏ къащӏащ адыгэлӏхэм. Фи пщэдджыжь фӏыуэ студием щылажьэр Мамхэгъ Белэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Нобэ илъэсищӏэрэ хыщӏрэ ирокъу адыгэ лъэпкъым лъапсэихыр къыхуэзыхьа Кавказ зауэр зэриухрэ. Икӏи зэрыдунейуэ ягу къагъэкӏыж абы и нэщӏэбжьэр. Зауэр, дауи, гуауэщ, цӏыхугъэншагъэщ, ар лӏэныгъэщ, лъэпкъгъэкӏуэдщ. Цӏыхур зэрыхэкӏуэдам, зэрызэхэлъэлъам къинэмыщӏауэ, хэкур ябгынащ, зэбгрыдза хъуащ. Адыгэхэр хамэ къэралхэм куэдкӏэ щынэхъыбэщ. Ахэр ярысщ къэрал тхущӏым нэблагъэм. Зэрыхуагъэфащэмкӏэ, Тыркум и закъуэ адыгэу мелуанищым щӏигъу исщ. Щамым исщ 130 000, Иорданым 600 000, ФРГ-м 122 000 нэс. Абы къинэмыщӏауэ адыгэхэр 20,000 бжыгъэкӏэ щопсэу лэжьакӏуэу кӏуэмэ къэнэжурэ зэхуэсахэу США-м, Иракым, Ливием, Мысырым, нэхъ мащӏэми Израилым, Ираным, Албанием, Ливаным, Японием, нэгъуэщӏ куэдми. Хэкум къинэжар иджы зэрынохьэс 700 000. Хуитыныгъэм щӏэбэныным зи щхьэр хэзылъхьахэм къащӏэхъуэжахэм я тхыдэр ящыгъупщэкъым. А зэман дыджыр нэхъ жыжьэ хъуху я гум нэхъ кууэ хохьэр. А псор щынэрылъагъуу Кавказ зауэм хэкӏуэдахэм я фэеплъ сынхэм я пащхьэхэм илъэс къэс нобэ хуэдэ махуэм щызэхуос адыгэ лъэпкъыр икӏи а ӏуэхугъуэхэм нэрыбгэ бжыгъэу къекӏуалӏэм илъэс къэс хохъуэр. Утыкум щагъэлъагъуэ тхыдэм ехьэлӏа теплъэгъуэ зэхуэмыдэхэр. Къэрэшей-Шэрджэсым сыхьэт зытӏукӏэ щиублэну дауэдапщэхэм ипэ къихуэу студием къедгъэблэгъащ Дунейпсо Адыгэ Хасэм и вице-президент, Хэгъуэгу Хасэм и тхьэмадэ Аслъэнхэ Алий. Алий, уи пщэдджыжь фӏыуэ. Нэхъыфӏыжу. Мис иджыпсту сыхьэт зытӏукӏэ дыублэнущ щыгъуэщӏэж махуэм ехьэлӏа дауэдапщэхэр. Ауэ сызэрыщыгъуазэмкӏэ, дыгъуаси ӏуэхугъуэ гуэрхэр евгъэкӏуэкӏащ. Ахэм нэхъ тегъэчынауэ и гугъу къытхуэпщӏыжкъэ, дэнэ и деж сыт щекӏуэкӏа дыгъуасэ? Хьэбэз районым щӏэнхабзэм и отделыми хуабжьу фӏыуэ ягъэхьэзырри дыгъуасэ ӏуэхугъуэ дунейр екӏуэкӏа, факельное шествие, итӏанэ Хутэ Михаил мы дунейм мы Кавказ зауэм теухуауэ япэ дыдэу нывэсын зыгъэувар а щӏалэра, и ныбжьэгъухэр и гъусэу и Хьэгъундыкъуей дей мис апхуэдэ къежьапӏэ хъури, иджысту къапщтэмэ къуажэ къэс дэ ди республикэм кхъэхэм и деи нывэсын дэдгъэувауэ дэт. А Къэбэрдей-Балъкъэрми абыи Псэ жыг жоуэ щыт, апхуэдэ къабзэу Стамбул деи ягъэува, Майкоп и деи щыт. Зэщымыщхэ, ауэ псори мис мы ӏуэхум теухуауэ. Черкесск и деи зэрыфцӏыхущи, 1370 гъэм щыщӏэдзауэ Коблев Султан и проекткӏэ ящӏауэ дахэ дыдэу щыт зы нывэсын. Алий, нобэ екӏуэкӏыну ӏуэхугъуэхэр Черкесск и дежи, Али-Бэрдыкъуэ фэеплъ сыным и дежи дауэ гуэшауэ щыт, сытым нэхъ тегъэчынауэ щытщ цӏыхухэр иджысту сытым зыхуагъазэрыну, дэнэ екӏуэлӏэну? Мы зэрыщытыр республиканский центрым а РТИ и дей памятникыщӏэшхуэ щӏам, мис абдей екӏуэкӏыну 11:30-м щӏедзэ митингыр. И 11:30-м апхуэдэ къабзэу Хьэгъундыкъуей и деи щӏедзэ, Адыгэ-Хьэблэ районым и деи щӏедзэ. Псоми митинг ирагъэкӏуэкӏыну сыхьэтыр 1:58-кӏэ псори адыгэу дунейм тету хъуар мэщым, минута молчания жыхуиӏэм. Итӏанэ удз гъэгъахэр дгъэтӏылъыну Черкесск и дей дворец культурым удз гъэгъа зэрыдгъэтӏылъу дыщӏыхьэнущи, театрализованное представление екӏуэкӏыну. Профи ГТРК-м ищӏауэ зы репортаж, адыгэмрэ абазэмрэ зэхэту театрализованное представление дгъэкӏуэкӏыну, адыгэ театрымрэ абазэ театрымрэ зы пычыгъуэ зырыз къагъэлъэгъуэну хуей. Адыгэ театрым Громовой гул, абазэ театрым Горсть земли. Мис ахэр къагъэлъэгъуэну и абы дыкъэпсэлъэну Абазэ Хасэм и тхьэмадэмрэ сэрэ. Мис зэгъусэу дощӏ, ара ди мурадыр. Ди щӏалэгъуалэми зэгъусэу пщыхьэщхьэм а нывэсыным и деж шыкӏэпшынэ къеуэу, Истамбыл гъуэгужьхэр сытхэм мис ахэм жаӏэу, итӏанэ зажжение свечей екӏуэкӏыну. Абыи псори фыкъыдогъэблагъэ, нэгъаби цӏыхур куэду щыӏа, хуабжьу дегъэгуфӏэ, ди щӏалэгъуалэри хуабжьу холэжьыхьри, псори фыкъеблагъэ. А нобэ хэт тэнэ здыхузэфӏэкӏым и дей фызэрыхуей, е Черкесск, е Хьэгъундыкъуей, схуэдэми дыхэтын хуей, сыту жыпӏэмэ мыр ди адэжьхэр зы унагъуэ къэнакъым, мыр хэку зауэу щыта, лъапсэрых зауэм псори хэтащи, ди щхьэ пщӏэ хуэтщӏыжу, ди лъэпкъым пщӏэ хуэтщӏыжу, зи псэ зытахэм я фэеплъу нобэ сэ сыадыгэ жызыӏэр абы къекӏуэлӏэн хуей а махуэм. Алий, а ныпым и къэухьым и деж шэху уэздыгъэхэр здыщӏагъэнэнум абазэ ныпым ейри хэтын хуэдэу хъыбар къэӏуа апхуэдэ зэрыщытыр? Зэгъусэу ди щӏалэгъуалэр ӏуэху зэдащӏэ, зэдолажьэ, нтӏэ дэ дызэкъуэшщи, зэгъусэурэ едгъэкӏуэкӏыну ара ди мурадыр. Сурэт гъэлъэгъуапӏэм сыт хуэдэ гъэлъэгъуэныгъэ ди пащхьэ къралъхьэнур? Нобэ сыхьэтыр щым музейм и дей, Адыгейм музейм выставкэ къешэри, мис ари гъэщӏэгъуэн. Абыи фыкъекӏуалӏэ, нобэ къызэӏуахынущ ар щыӏэну зыкъомрэ. Альбэрыкъуэ екӏуэкӏыну ӏуэхугъуэхэмрэ Адыгэ-Хьэблэ лъэныкъуэмкӏэ екӏуэкӏынухэмрэ хасэр а зыгъэхьэзырар а ӏуэхугъуэхэр фадэлэжьа, щӏэнхабзэм и лэжьакӏуэ хэт нэхъ тегъэчына а ӏуэхугъуэр къызэзыгъэпэщахэр? Дэ сыт щыгъуи дахэт, дэ мис дызэпыщӏащи псори, мохэр мэлажьэ, ахэм зэфӏэкӏ яӏэ, дэри абы зыхуейхэр яхудогъазэ, дадоӏэпыкъу. Мыр дэ ди лъэпкъ ӏуэхущи, псори зэгъусэу дыщӏын хуейт. Дэ хасэм къыбгъэдэкӏыуи Хьэгъундыкъуей деи къэпсэлъэну, дэ ди советым щыщу. Сытми, цӏыхухэр иджыпсту сыхьэт пщыкӏузрэ дакъикъэ щэщӏым дэнэ дежи а жыхуэпӏа щӏыпӏэхэм зэхуэзэмэ, адэжьхэм я тхыдэм теӏэбэжыну, щыгъуэщӏэж махуэм щхьэщэ ящӏыну лъэкӏыныгъэ яӏэщи, ахэр къыбоджэ, пэжкъэ? Дэ къытщыщӏар ди лъэпкъым и щхьэм кърикӏуар дыцӏыхуу, ауэ фӏыуэ дызэрыпсэунум, дунейр мамыру зэрыщытынум, ди бынхэр зэредгъэсэн, зэредгъэджэн. Нобэ мис къэралым мис къекӏуэкӏхэр псори долъагъури, нобэ нэхъри нэхъ быдэу, нэхъ зэкъуэту, нэхъ фӏыуэ зэхуэщыту, нэхъ зыгъэбыдауэ псэун хуей. Нтӏэ, зауэр гуауэщ, зауэ щымыӏэмэ нэхъыфӏщ, абы хэти дыщӏэбэнын хуейщ, ди уафэр мамыру щытын хуейщ зэрыжыпӏэмкӏэ, пэжкъэ, Алий? Нтӏэ, дэ ди лъэпкъым ирикъун жыдоӏэ, зэрызэуаи, нтӏэ, зыхэта къомыр ирикъун, мис иджы дэ ди ӏэщэ нэхъыщхьэр нобэ сэ зэрызбжымкӏэ ар щӏэныгъэращи, ди бынхэр фӏыуэ егъэджэн хуей, фӏыуэ лажьэу гъэсэн хуей, унагъуэ ящӏыфу, псэуфу, фӏыуэ зэхуэщыту, хэкур фӏыуэ ялъагъуу, фӏылъагъуныгъэ щыӏэу, мис апхуэдэу дунейм тетын хуейхэр. Тхьэуигъэпсэу, Алий, нобэрей ӏуэхугъуэхэм дызэрыщыбгъэгъуэзам папщӏэ. Къыдэплъахэм фигу къэзгъэкӏыжынщи, сыхьэт пщыкӏузрэ дакъикъэ щэщӏым дэтхэнэри адыгэми лъэкӏыныгъэ диӏэщ фэеплъ сынхэм и деж щыгъуэщӏэж махуэм и фэеплъхэр едгъэкӏуэкӏыну. Пыдощэр адэкӏэ ди нэтынхэм. 193 гъэр Урысейми ди хэгъуэгуми щагъэнэӏуащ унагъуэм и гъэу, абы ипкъ итуи зэхашэ унагъуэхэм я псэукӏэр егъэфӏэкӏуэным хуэгъэза къэхъукъащӏэ куэд. Тхьэмахуэ кӏуам Къэрэшей-Шэрджэсым и махуэщӏ купсэм деж щекӏуэкӏащ гъэм и унагъуэ урысейпсо зэпеуэныгъэм и хэгъуэгу къэпщытэжыныгъэхэр. Къызэхуэсахэм псалъэ гуапэкӏэ захуигъэзащ Правительствэм и Председателым и къуэдзэ Суюнов Джанибек. Абы къыжиӏащ унагъуэр псом нэхърэ зэрынэхъапэр, мы илъэсыр абы и гъэу зэрагъэувам къыхэкӏкӏи гулъытэу иратым нэхъри зэрыхэхъуэр. Махуэщӏым къекӏуэлӏа унагъуэхэм хъуэхъу дахэкӏэ япыкъуэкӏащ гуащӏэдэкӏымрэ социальнэ зыужьыныгъэмрэкӏэ министр Къэмырзей Динарэ. Къэрэшей-Шэрджэсым деж сабий куэд зыпӏ унагъуэхэр, ахэр щапхъэтехыу зыгъэсэфхэр щэ бжыгъэ мэхъу. Зэпеуэныгъэм щытекӏуахэр къапщытэжащ лӏэужьыгъуитхуу гуэшауэ, абы хиубыдащ унагъуэ пщыкӏубл. Дыщэ унагъуэ номинацэм деж текӏуэныгъэр хуагъэфэщащ Черкесск къалэм щыщ Барановхэ я унагъуэм. Зеленчук районым щыщ Ботэш зэщхьэгъусэхэр къыхагъэщащ къуажэм щыпсэу унагъуэ нэхъыфӏу. Бын куэд здапӏ унагъуэ нэхъыфӏ номинацэр лъысащ Хьэбэз къуажэм щыпсэу Шыбзыхъуэхэ я унагъуэм. Шыбзыхъуэхэ Майерэ Райерэ зэдапӏащ, зэдагъэсащ нэрыбгитху. Си адэ-си анэм. Щапхъэфӏ дыдэхэр къыдата, яхузэфӏэкӏыр къытхалъхьа, образование бынитхуми къыдатыфа, высшее образование, псори зы направление, ди направлениехэмкӏэ долажьэ. Тхьэр арэзы къахухъу, дапӏа, драгъэджа, дунейм фӏыуэ щыӏэу хъуар къытхалъхьащи, хуабжьу дахуэарэзыщ. Унагъуэ бейуэ солъытэ в плане бынкӏэ, гъэсэныгъэкӏэ, ӏэдэбымкӏэ. Къэралым иубзыхуа жыпхъэм иту ди хэгъуэгум щолажьэр лъэпкъ проект бжыгъэ. Ахэм ящыщщ сабийхэм щӏэныгъэ здрагъэгъуэт щӏыпӏэхэр зэгъэзэхуэжыныр, хуей хъумэ щӏэуэ зэфӏэгъэувэныр. Апхуэдэу мы илъэсхэм Къэрэшей-Шэрджэсым и деж ящӏащ икӏи зэрагъэзэхуэжащ еджапӏэу, сабий ӏыгъыпӏэу пщӏищым нэс. Сыткӏи зэманым тегъэпсыхьауэ Хьэбэз къуажэм къыдэувэжыным ящыщщ Хъупсырокъуэ Екатеринэ и цӏэр зезыхьэ лицейри. Дыкӏэлъыплъынщ ухуэныгъэ лэжьыгъэхэр зэрекӏуэкӏым. Лӏыщӏыгъуэ ныкъуэм щӏигъуа Хьэбэз лицейм и бгъум зыкъыщеӏэт къатищу зэтет унэшхуэм. Ухуэныгъэщӏэм егъэгуфӏэр къуажэм щыпсэу дэтхэнэри. Лицеищӏэм и проектыр иубзыхуат ухуэныгъэмкӏэ Къэрэшей-Шэрджэсым и управленэ нэхъыщхьэм, тендер зэфӏыхьым и деж Хьэбэз гипсыщӏ заводым и зы къудамэу щыт Гипсстройинвест гупым и пхъэр къикӏри, аращ нобэ лицейр зыухуэр. Ягъэнаӏуэ проектым къызэригъэувымкӏэ, ныбжьыщӏэ щитӏрэ хыщӏрэ плӏырэ зыщӏэхуэну еджапӏэм и ухуэныгъэм хухуэхащ мелуан щиплӏрэ ирэ. Нобэрей махуэм техуэу лэжьакӏуэхэм къызэранэкӏащ къапэщыт ӏуэхугъуэм и процент тӏощӏым нэс. Майм и кӏэм, июным и пэм школыжьыр ӏутхын хуей. Мыбыкӏэ къыдыхьэпӏэр мыбыкӏэ, ар ӏутхын папщӏэкӏэ газопроводыр, къуажэм кӏуэ газопроводыр щӏыгу щӏагъым щӏэттӏэн хуей. Абы и проектыр едгъэщӏагъэххэ отдельнэу, договорыр къыддащӏынущи, газовикхэм ӏуахыну ар мыстыр. Ар зэрыӏуахыу школыжьыр ӏутхыну. Котельнэр хьэзырыху тщӏагъэху диӏэ, мыбы и щхьэм фермэ дгъэвэнухэр Тамов Мурадин абы егъавэ, арикӏ тхьэмахуэ къакӏуэм къыдитыжыну. Лэжьыгъэшхуэ япэщӏэкӏагъэхэми иджыри къапэщылъыр мащӏэкъым. Дяпэ зы тхьэмахуэкӏэ газоблок пкъыгъуэхэр къагъэсэбэпурэ блынджабэхэр зэтелъхьэн щӏадзэнущ. Зэпыхукӏыным телажьэр нэрыбгэ пщыкӏутхумэ, я ӏуэхур ипэкӏэ кӏуэтэн папщӏэ, ухуакӏуэ пщӏы бжыгъэ ухуэныгъэм къыхашэн хуей хъунущ. Езы лицей унэр дамитӏ пэлъыту яухуэ, сэмэгур предметхэр здаджыну пэшхэращ, ижьымкӏэ зыгъэпсэхупӏэ, шхапӏэ, спорт зыгъэсапӏэ, нэгу зегъэужьыпӏэхэр иӏэу щытынущ. Инженерные сети щӏэддзакъым, канализацэр Кавказскэмкӏэ дэтшу центральнэм пытщӏэн хуей, водопроводыр трассэм къызэпрытшу подземный переходкӏэ къэтшэн хуей мыбы. Теплотрассэр мыдей езым и кӏуэцӏра, котельнэр хьэзыр, газыр хьэзыр. Просто вопросхэр решённый иджы дэра зыщӏын хуейр. Щӏыбым дей футбольная площадка иӏэщ, волейбольная площадка иӏэщ, баскетбольная площадка иӏэщ. Итӏанэ цӏыкӏухэм щхьэкӏэ для подвижных игр жэуэ площадка иӏэщ. Щӏыбым ар трансформаторная подстанция отдельно мэув, дизельный генератор свет щымыӏэ хъумэ мыункӏыфӏын папщӏэ. Апхуэдэ мэув. Езы школым столовэ хэтщ мис мыбы. Спортзалыр второй этажым тетщ, со второго третий къиубыду. Актовый залыр третий этажым тетщ езы школым. Дяпэ зы мазэкӏэ гъэ еджэгъуэр и кӏэм нэсынущ, абы лъэкӏыныгъэ къаритынущ лицейм и еджапӏэ унэжьыр ӏуахыу пщӏантӏэ ӏуэхухэми иужь ихьэну. Абы я лэжьыгъэр куэдкӏэ къигъэпсынщӏэнущ икӏи зэрагъэнаӏуам хуэдэу, 1943 илъэсым и кӏэм еджакӏуэ цӏыкӏухэри, ахэм я егъэджакӏуэхэри лицеищӏэм щӏэтӏысхьэжыну хущогугъ. Ещэр Муминат, Мыкъуэхэ Ренат, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Еджапӏэр къэзыух ныбжьым ит дэтхэнэм и дежкӏи мыхьэнэшхуэ иӏэщ иужьрей уэзджынэр къыщеуэ ӏуэхугъуэхэм. Ныбжьыщӏэхэм дяпэкӏэ къапэщылъщ зыуэ щыт экзаменыр ятынымрэ ищхьэ еджапӏэм щӏыхьэнымрэ. Балигъ гъащӏэм хэмыбакъуэ щӏыкӏэ Али-Бэрдыкъуэ етӏуанэ еджапӏэм и епщыкӏузанэ классым и иужьрей дерс сыхьэтыпэхэм хэплъащ ди тезых гупыр. Еджапӏэ зыгъэпсэхугъуэ зэманым и дежи еджакӏуэхэр нэхъыбэу зытепсэлъыхьыр къапэщылъ экзаменхэращ. Иджы абыхэм яхущӏыхьэкъым ипэкӏэ хуэдэу нэгу зыужь щӏыкӏэу зэманыр ягъэкӏуэн. Жьы ӏурыхьэгъуэ зрагъэгъуэта иужь яублэну дерсым зыхуагъэхьэзыр. Апхуэдэ къабзэуи ныбжьыщӏэхэр зэдогуашэ щхьэж къыхиха ӏэщӏагъэмкӏэ, илъэс пщыкӏуз зи кӏыхьагъ гъуэгуанэр здакӏуа еджапӏэр ягу зэрыпымыкӏымкӏэ. Сигу нэхъ къинэжынур мис си классхэра, ди классрукауэ хъуари, начальнэ классми иджыстуи ди классный руководителыр, псори сигу къинэжынухэ. Нэхъ сигу къэкӏыжыр девятэ классыра. Хуабжьу сабий куэд дыхъут апщыгъуэм, тӏощӏым щӏигъу дыхъут. Зэныбжьэгъуу хъуар дызэрыӏыгът, псоми зэрытхуэгъэхьэзыру зыдгъэхьэзырт. Дезыгъэджауэ хъуам. Тхьэгъэпсэушхуэ яжесӏэну сыхуейщ, абы къытхалъхьам дызэрагъэсам дяпэкӏи къытщхьэпэжыну сыщогугъ. Сэ нэхъ сигу къина егъэджакӏуэ географиекӏэ дезгъэджар. Сыту жыпӏэмэ, абы хуабжьу гурыӏуэгъуэу къыдгуригъаӏуэт. Икӏи а предметыр сигу ирохь. Езанэ класс лъандэрэ еджапӏэм сыкъызэрыщӏыхьэрэ школым лъагъуныгъэ хуабжьу хузиӏэ. Сыту жыпӏэмэ, егъэджакӏуэхэр хуабжьу сфӏэфӏщ. Си къыздеджэ си ныбжьэгъухэр, ахэра школым нэхъ сыкъыщӏэкӏуэу сыщӏыщытыр. Егъэджакӏуэ хъуам пщӏэшхуэ яхузощӏ, сыту жыпӏэмэ, езанэ класс лъандэрэ къытхалъхьэфу къытхалъхьа, яцӏыхур къыдагъэцӏыхуну пылъу, къыспылъа фӏыуэ. Ахуэдэу жыпӏэмэ, псори фӏыуэ солъагъу, къыхэсхыну цӏыху къыхэсхынур хэт нэхъ фӏыуэ слъагъур. Школым нэхъ сигу къинэжынухэр иджысту сызыхэсхэра, уже унагъуэ дыхъуауэ дыщытщи, хуабжьу сигу къоуэ дызэрыщӏэкӏыр. Нэхъ иджыри тӏэкӏурэ сыкъыщӏэнэжын жысӏэу зэзэмызэкӏэ согупсыс. Егъэджакӏуэхэми апхуэдизу хэхауэ фӏыуэ слъагъуу щыӏэкъым, сыту жыпӏэмэ псори зэхуэдизу фӏыуэ солъагъу. Си одноклассникхэри сигу къэкӏыну, си егъэджакӏуэхэри, классрукри сигу къэкӏыну псори. Еджэгъуэ илъэсхэр ягу пымыкӏми, ипэкӏэ кӏуэтэн хуейщ, балигъ гъащӏэм хэбэкъуэн хуейщ. Махуэ зыбжанэ текӏмэ, щӏигъэкӏыну ныбжьыщӏэхэм гумэщӏу якӏэлъоплъ класс унафэщӏри. Бын пэлъыт хъуа еджакӏуэхэр еджапӏэ пэшхэм зэрыщимылъагъуныр икӏи и гукъеуэщ, икӏи апхуэдэ лъэбакъуэм зэрынэсахэр и гурыфӏыгъуэщ. Экзаменым мыдей школми дагъэхьэзыра фӏыуэ, сэри сентябрым щыщӏэдзауэ репетитор къэзгъуэтри абы и дей историекӏи обществознаниекӏи зызгъэхьэзыру седжащ. Юридическэ сыщӏыхьэну сыхуей, историе обществознаниер нэхъ предмет сцӏыхухэм ящыщти, ар нэхъ стыфыну жысӏэри къыхэсха. Медым сыщӏыхьэну сыхуейщ. Сентябрь лъандэрэ курси къэсщэхуащ, репетиторым дей сокӏуэ, школми къыздэлажьэм абы содэӏури, псори си щхьэм къонэ. Иджы езанэ экзаменыр ар химиещи, хуабжьу зызогъэхьэзыр. Е стоматолог, е хирург, тӏум яз зыгуэрэ си насып къызэрихьу сыхъуну сыхуейщ. ЕГЭ-м информатикэрэ обществэрэ къыхэсха, программисту сыщӏыхьэну сыхуейщ Ставрополь къалэм, СКФУ университетым. Школым ди егъэджакӏуэхэм дагъэхьэзыр, онлайнуи зызогъэхьэзыр информатикэм, обществэми. Юридическэ направлениемкӏэ сыкӏуэну си гугъэщ, адэкӏэ итӏанэ седжэмэ къыхэсхыжын. Фокӏадэм щыщӏэдзауэ репетиторхэр къэзгъуэтауэ сэр сыкӏуэурэ заниматься сощӏ. Абы пэмыщӏу еджапӏэми къыддолажьэ ди егъэджакӏуэхэр хуабжьу фӏыуэ. Иджыри курс гуэрхэр интернет онлайну къэзгъуэтауэ ахэмкӏи сролажьэ. Иджыпсту екӏуэкӏыр языныкъуэхэм ятыну къыхаха обществэ дерсращи, набдзэгубдзаплъэу дэтхэнэ жыӏэгъуэри зыщӏашэ. Дыкъэзыухъуреихь гъащӏэм зэрыхэтыпхъэ ӏуэхугъуэхэм хилъэсэжауэ темэр зэпкърах, зэдауэ гуэр къыщыхэхуи щыӏэу. Егъэджакӏуэм шыӏэныгъэ хэлъу къахутрегъэзэж блэкӏа дерсхэм зыхэгъуэза ӏуэхугъуэу экзаменхэм нэхъ зыхуэныкъуэнкӏэ хъухэм. Дэтхэнэ еджэгъуэ сыхьэтыпэри щӏэныгъэкӏэ купщӏафӏэу ирахьэкӏми, гуныкъуэгъуэ гуэрхэр яӏэщ зыуэ щыт къэрал экзаменым зэрыпхыкӏынымкӏэ. Армырауи хъукъым, упщӏэхэм я къэухьыр инщ, уи насыпыр зэрыхъунур пщӏэкъым. Мы сабийхэр етхуанэ классым къыщыщӏэдзауэ изогъаджэхэ урысыбзэмрэ литературэмрэ езгъэджа. Абы къинэмыщӏауэ нэгъабэ лъандэрэ классым сриунафэщӏ. Илъэситӏым мы сабийхэм сариунафэщӏ. Хуабжьу сабиифӏхэщ, хуабжьу сытым мы школым, еджапӏэм сыт къемыкӏуэкӏми, дэни холэжьыхьхэ сабийхэр. Еджэным етауэ, гурыхуэхэу, сабиифӏ дыдэхэу згъэунэхуахэ. Дыгъуасэ сабийхэм пробный экзамен урысыбзэмкӏэ ята, ятыфауэ жаӏэу къекӏуэлӏэжахэ сабийхэр. Урок къэскӏэ, дерс къэскӏэ къыдощӏ, дролажьэ, математикэкӏи мэлажьэ, урысыбзэкӏи мэлажьэ, абы къинэмыщӏауэ по выбору къыхэха предметхэмкӏи мэлажьэ сабийхэр, дополнительнэхэми макӏуэ, сабийхэр серьезну пылъщ ӏуэхугъуэм. Али-Бэрдыкъуэ етӏуанэ еджапӏэм мы гъэм къыщӏэкӏыр хыщ зэрыхъур. Мащӏэми зы унагъуэм хуэдэу зэхэтщ, зэрыӏыгъщ, гъащӏэщӏэм хэбэкъуэн папщӏэ абыхэм халъхьащ щӏэныгъэ, гъэсэныгъэ, цӏыху хэтыкӏэ. Адэкӏэ сытри зэлъытар я щхьэращи, ехъулӏэныгъэрэ гъуэгу захуэрэщ зыхуэныкъуэр. Япэрауэ узыншагъэ быдэ яӏэну сохъуэхъу, къинэмыщӏауэ насыпыфӏэ хъунуху. Сахуохъуахъуэ сабийхэм я нэӏэ зытрадзам я нэӏэр техуэну, зыхуейр, я гум илъыр, я мурадхэр къадэхъуну сохъуэхъу сабийхэм. Мамхэгъ Беллэ, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Фишхэм уанэхэр тефлъхьэж. Апхуэдэ къыхуеджэныгъэм щӏэту къызэгъэпэща хъуат Хъумэрэн цӏыкӏурэ Абэтэхьэблэрэ зэпызыщӏа шу зекӏуэ кӏэщӏыр. Адыгэшымрэ адыгэлӏымрэ къакъуэкӏ лӏыгъэмрэ зэпыщӏэныгъэмрэ хуэгъэзауэ тетха теплъэгъуэхэрщ адэкӏэ фи нэгу щӏэкӏыныр. Япэ ита я адэжь гуейхэм зекӏуэ лъагъуэкӏэ зыпащӏэу гъуэгу теуват Хъумэрэн цӏыкӏу и деж къыщежьа шууей щэныкъуэм нэс. Шууей пашэр япэ итрэ адыгэ ныпым щӏэту, абы нэхъыжьхэр къыкӏэлъыкӏуэу, ныбжьыщӏэхэм шу гупым и кӏэр зэхуащӏыжу, арат зекӏуэм и теплъэу щытын хуейри, абы текӏхэтэкъым. Уанэгу исыныр къаӏурыӏэфӏа къудейуэ, шыхэми лӏыхэми иджыри гъуэгуанэм тезэшэни яхущӏэмыхьауэ, къапежьа нэхъыжьыфӏым и хьэтыркӏэ шууейхэр къызэтоувыӏэр Беслъэней къуажэм и деж. Машаӏаллах, машаӏаллах. Шыхэм ятелъэщӏыхьрэ я дахагъэр игъэщӏагъуэу, шы ӏэпслъэпсхэр зэпиплъыхьмэ, шууейхэр игъэгушхуэу яхэтащ Беслъэней жылэм и нэхъыжьыфӏ Гъукӏэкъул Хъусин. Езым зэрыжиӏамкӏэ, напӏэзыпӏэм и нэгу щӏэкӏыжат и щӏалэгъуэ илъэсхэр. Къуажэм ялъагъукъым, мыбы ехъуэпсэнухи, кӏалэгъуалэм дихьэхынухи шыр дадейхэми яӏэ, ауэ нэхъыбэ хъуну шыр а Тхьэм Алыхьым жиӏэмэ, зэрегупсысымкӏэ. Нэхъыжьыфӏым нэхъри игъэгушхуахэу шууейхэр гъуэгу теувэжащ. Инжыджышхуэ ӏуфэ яшхэр псы щрагъафэщ, щагъэщӏыӏэтыӏэри, адэкӏэ я гъуэгуанэм пащащ урыс къутыр цӏыкӏур, абазэ къуажэхэр зэпаупщӏри шэджагъуэхуэгъазэу Вакӏуэжылэ къэсахэщ. Шу зекӏуэм и хъыбар зэхэзыха къуажэдэсхэм я цӏыкӏуи ини уэрамхэм тетт, псори я нэкӏэ зэрагъэлъагъун я мураду. Адыгэ нанэ ӏумахуэ Нартокъуэ Царици ахэр блигъэкӏыфакъым, псалъэ гуапэкӏэ яхуэмыупсэу. Ауэ Алыхьым куэдрэ куэдрэ Алыхьым фигъэпсэу дахэ. Адыгэ тӏэкӏур Алыхьым дыкъэхъумэ, адыгэ тӏэкӏур Алыхьым куэд жыс фыкъежьэфу, фыкӏуэжыфу, узыншэ Алыхьым фигъэхъу псоми. Фынэблагъэхэр. Вакӏуэжылэ къуажэкум и деж шупежьэр къызэрагъэпэщат махуэщӏ дыдэу икӏи хьэщӏэхэр хэгъэрейхэм пежьащ пшынауэ макърэ адыгэ ӏэнэ узэдакӏэрэ. Гъуэгу тета шууейхэр яфӏэфӏ дыдэу хэӏэбэт езыхэм я щӏыхькӏэ ягъэхьэзыра хьэлывэмрэ шей хужь пщтырымрэ, хабзэм тетуи хьэщӏэхэм гъуэгу гъуэмылэу ӏэрылъхьэ хуащӏащ гуфӏэгъуэм и нэщэнэ хьэлыуэ пыӏэхэр. Шууейхэр гъуэгу теувэжащ Абэтэхьэблэ хуэкӏуэхэу, километр пщыкӏухым нэсу къахуэнэжа щӏы ӏыхьэр шэщӏауэ къакӏури, шэджагъуэнэужь хъуауэ къуажэм щепсыхахэщ. Тщыгъупшэжауэ щытахэр иджы мис мыпхуэдэу утыкум къралъхьэр, щӏалэгъуалэхэри абы еплъмэ, сыту жыпӏэмэ, урамми къытекӏынхэ, мыхъумыщӏэхэри нэхъ мащӏэ хъунхэщи, лажьэу шхэжу хуиту дунейм тетыным ящыщ хъункӏэ мис апхуэдэу Тхьэ долъэӏухэр. Шыхэми шухэми загъэпсэхужауэ нэху къекӏхэри, къэунэхуа махуэм нэщхъыфӏэу пежьахэщ, нобэ шу зекӏуэ хабзэкӏэ, джэгукӏэ, зэхэтыкӏэ дахэкӏэ къуажэр зэхагъэплъэжыну арати, жьы дыдэу щӏадзауэ къапэщыт ӏуэхугъуэхэм зыхуагъэхьэзырт. Псом нэхъ нэхъапэр цӏыху зэхэтыкӏэращи, адыгэ хабзэр, зэрагъэм гу лъыботэхэр, Алыхьым ирегъэфӏакӏуэхэр. Мис нобэ Эрсакон къуажэм дыкъыщрагъэблэгъащи, къуажэм зы къыдэнэжакъым жыпӏэ хъуну, цӏыкӏи ини пу машэлыхь мыбы къызэхуэсахэр. Гъуэгуанэ къызэпызыча дэтхэнэ зыми шым хуиӏэт лъагъуныгъэ гъэтӏылъа. Хэти ар зэрыцӏыкӏурэ къыдекӏуэкӏт, хэти и адэм и фэеплъу зэрихуэт, хэти лъэпкъ тхыдэм тету къиугъуеижауэ кууэ и пӏалъэ къищӏэт. Шым нэхъ гугъуу хэлъыр ныбжьэгъу ухуэхъуну. Шым ныбжьэгъу ухуэхъуа нэужь, зыри гугъуу хэлъыжкъым. Ауэдизкӏэ а адыгэшым и тхыцӏэм уишэса нэужькӏэ шууеймрэ шымрэ зыгуроӏуэ, абы я псэр зэрощӏэри, ди адэжь пищӏауэ щыта адыгэшымрэ шымрэ къуэшымрэ шыпхъумрэ. Аращи, ахэр зыпыщӏауэ псори дэ ди лъым, ди пкъым ди адэжьхэм къытхалъхьауэ дыкъокӏуэкӏыр. Дэ нобэ зыдогъэугъуеиж адыгэш лъэпкъыр, ди сабийхэр къытхуашурэ лъэпкъыгъуэ куэдым кърашри, ахэри идогъасэ шы тесыкӏи. Зекӏуэ кӏэщӏым и етӏуанэ махуэр адыгэ джэгукӏэхэм хуэгъэзауэ ягъэпсати, гуп-гупу загуэшри иужь йохьэхэр, шым и зэфӏэкӏри шум и ӏэкӏуэлъакӏуагъри къыздагъэлъагъуэ нып зэфӏэхь зэпеуэм. Ерыщу зи гъуэгур зыкӏухэр къигъэувыӏакъым а махуэм къыпхридзу щыта уэшхми. Ныпсэфӏэхьым къыкӏэлъыкӏуащ шы зэдэжэ кӏэщӏхэр, иужькӏэ зэхаублащ щӏэблэщӏэ цӏыкӏухэр нэхъыбэу къыздыхашэфа кӏапсэ зэпеӏэхэр икӏи гуп-гупурэ къаруилъхьэпӏэ зэрыщӏахэщ. Тӏу, щэ! Еуэ, еуэ! Еуэ иджыри! Зигъэщӏеикӏ, зигъэщӏеикӏ! Игъуэлъыкӏ, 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 игъуэлъыкӏ! Иджыри! Гъуэлъ иджыри! До конца, до конца, до конца! Адыгэхэр куэду зыщыпсэу хэгъуэгуищми я шууейхэр зыхэта зекӏуэ кӏэщӏым дэтхэнэ зыми къыхихащ гукъинэж дакъикъэхэр, адэкӏэ щапхъэрэ гъуэгу гъэлъагъуэрэ хуэхъуну. Урамым къытехьэху уи гур зэфӏагъанэу а нанэхэр, абы я хъуэхъухэр, абы псалъэ гуапэ жаӏэхэр, ар плъагъун хуей. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, къекӏуэкӏахэми яцӏыхуж ар зэрыщытари, уи гур къегъэпӏейтеиж хуабжьу. Хуабжьу къытщыгуфӏыкӏхэт. Махуитӏкӏэ адыгэ къуажэхэр зыхэта ӏуэхугъуэр зы псалъэуха закъуэкӏэ къызэщӏикъуэжащ нэхъ шууей ныбжьыщӏэ дыдэу зекӏуэм хэта Лъыпсырокъуэ Эмир. Икӏи ар зэхыхьэм и мыхьэнэ нэхъыщхьэ хъуащ. Тефлъхьэ фи шыхэм уанэ. Шу зекӏуэм теухуа репортаж убгъуа фыщеплъыфынущ ди пщыхьэщхьэ икӏыгъуэхэм ящыщ зым. Ещэр Муминат, Даур Фатимэ, Мыкъуэхэ Ренатэ, Шыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Фӏыкӏэ. Дунейм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым уэфӏу щытынущ. Хьэуам и хуабагъыр махуэм нэсынущ 93-м, жэщым хым. Жьыр ищхъэрэ къухьэпӏэмкӏэ къыпхихунущ метр 7, 70-м нэс напӏэ дэхьеигъуэм икӏуу. Хьэбэз махуэм градус 91, жэщым 3 иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ хуабэр махуэм 95-м нэс дэкӏуеинущ, жэщым иӏыгъынущ градусий. Черкесск махуэм 92-м хуабэр дэкӏуеинущ, жэщым градусипщӏым тетынущ.